Oya. Yandebye abonaga ndi umwijima. Kure wacha. Sasa mimi nataka kuuliza kitu kimoja. Amoya? Kitu kimoja. Kintu kimwe. Kintu kimwe? Kintu kimwe gusa. Ari umuntu kuri botike. Sikiriza nikwambie. Ari kintu kimwe. Ari umuntu twiganye kera muri za primaire na gardienne. Kera cyane. Tukiri batoya. Yego. Ndashaka kukubaza uko yambuye ko abenshi muri izi ngambo zapa muri quartier yenu. Nkambe. Toka kure wacha. Quartier yanyu. Sasa hano mu mudugudu. Icyo cyo kukubaza. Yego. Yarambuye ngo bamwita anaitwa Njuga. Ndio jina yake. Njuga. Majina yake yote Njuga. Njuga tuye hano muri quartier hano. Atu hano haruguru gatoya. Reka kugeza. Unifikishe pale. Ni mbere gatoya hano. Twende siku mingi sonane ku muhanda neza. Twende kabisa. Sasa wewe mtu ambuye neza cyangwa ubona gukimbesha kira gisaza shobora kuza bakamfata bakagira ngo ndi gisambo ariko nta kibazo reka ngerageze kureba. Say they why ko muzi uruko Karibu. Bite mwana. Aza soboza. Kutotse biganza se bimeze bite? Ari ahantu wanyuze menya. Biganza bire ko mbona bitose byagenze bite? Ko. Natoka na wasayi. Yego. Mwasubuye. Ha. Iwa. Au kwake na baridi kabisa. Baridi vuga inyarwanda. None se mwana uranyibuka? Ntabwo muzi. Aho nikumbuke. Kumbuka mzuri mtu mwenye anaitwa Nzambe. Nzambe? Mubwire. Cha kigoryi we. Ni wowe? Kuri ni wowe nani? Cyane ko na hapana kunichamba. Nziko na myaka ibiri uzamara ku isi. Ewe. Mimi niko wewe, wanangeso ulishapata. Nese meze bite sha? Niko bie. Sina problem. Yo avuga ngo warasaze none koko ndabona batari. Ana wewe bama balikuwa bamwizi. Mwizi? Ako nanu ako cyagiye so utanye kumenya Rwanda. Akona. Batangiye kukimenya. Nyarwanda yawe. Reka twiyibutse. Ubwo uje agakintu ngi gutekereza atagakina ndagakina nande we. None kuko ndakubonye. Sasa unataka nichamba mu Kinyarwanda? Unataka nichamba? Tuanze. Urashaka kunuka mu Kinyarwanda? Ya, ugutuka. Nakoresha ibisakuzo n'imigani migufi. Nkumbe ko nani kilo na kimwe nzi nta gushaka kubyemera. Yarabize sha. Tanda kimwe. Mwari kadukina ndabizi biraza. Harimo iki n'iki sasa? Nishi. Nishi. Kinga ukiri bunyike kabisa. Okay, twagiye. Wita. So ubona utara gasore keza. Sako. Ntabwo naba mwiza kuruta no mukobwa witwa Nkota. Soma. Ndi ubwenge. Sako. So, imyumbati mishore. Yitwa amazina yishwe n'ababyeyi be. Uzi igisubizo? Sigiwe kabisa. Sako. Maze ngeze impindura umukaratsi. Yarabakangaza ngo mutahe. Fata shazerwa. Sako. Ba iki? Uri mukumbabaza.
Numukino nawe urimo kumbaza. Nawe nukica ndaba nkurikiyeho. Sakwe. Soma. Nyarubugenge n'ubugenge bwayo. Amani. Ugiye kuba umwarimu w'akanyeshuri kaho kimbwa. Ibyo nyagasani niwe tubikesha. Uraza kunyica. Ntukamwere. Umfasezerwa. Yewe kuzamukora. Siwumva se. Siwumva. Igereye ku ngiye kuzana umugani. Ukora igisubizo urya. Ukica njya. Nta kibazo. Mana yanjye we. Aho ushaka kurya naranje. Sako. Soma. Tabara sogokuru bamuteye ku muniko. Akisha. Ewe gawe. Umuntu w'umusore ufite ubwenge akirirwa mu buvumo. Mana nyereka umugore wanjye. Wakintu ayo maso ufite nayiki. So nakwita. Kwita nabi. Mana we, mana yanjye we. Ariko natari mana yanjye. Mana yakuremye ituje. Maze ingeze y'impindura umukaratsibiri. Nawandi kuyikorana nande yakaku wacu ari mu cyaro. Yitwa Igiti kigororwa. amazina yishwe n'ababyeyi be ukuntu bamwitaga. Yego. Mushimiye Imana nikuze da Foroza Florence. Imana ikora byose. Uri kwiza kabisa. Nanjye nimbona amafaranga nzajya nzereka amabona neza wazirika nta kintu mfite. Umwana wundi. Abishimwana. What is going on? That's a joke. Ni bivugo by'inka neza bisema Nyarwanda. Aragushaka.